jonok ma tuson. Asa boi huhusiphon hatangkon. Hata na uli sian pusuk-pusukkon da sian haholongan ni tondingku. Paboa holan hami di rohangku, na mangingani pingkiranku. Saonari sogot ma nangkin dua. Jadi on pe pande nami. Gabe, amang, gabe. Ala ni las ni roha nami di holong ni raja ni pamoruon nami on. Nga naeng ro ma hami na laho manabi-nabi nasida. Baen damang ma gondang Alang-alang Deri. Gabe, amang, gabe. Boi pe annon tapabuas sadia nai di na manortor ate. Mauliate ma, jadi ima pande nami. Ate, Amang Gabe. Tinahu mual tio binahen tu panahatan. Baen damang ma gondang sitio-tio i, las padomu ma tu hasahatan. Ate, Amang Gabe. Tulang nami songon i hulahula nami. Asa masuk ma hamu tu pogu ni alaman nami, raja nami. Parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Ala naeng masuk ma horong ni tulang nami suang songon i hulahula nami. Baen damang ma gondang panomunomuon i. Gabe, Amang, gabe. Horas ma di hamu tulang nami. Namboru nami, ito nami, ito, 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 Dison ma hundulanmuna. Tulang suhut nami, raja i Situmorang Sipitu Ama. Dison ma hundulanmuna, tulang suhut nami, raja i Situmorang Sipitu Ama. Di hamu horong ni tulang suhut nami raja i Situmorang Sipitu Ama, tulang rorobot nami raja i Silaban Toga Sihombing, bona tulang nami raja i Situmorang Sipitu Ama, hulahula na martinodohon raja i Simarmataparna, hulahula na martinodohon raja i Situmorang Sipitu Ama, hulahula na martinodohon raja i Panjaitan, amang raja, inang soripada. Molo tung pe di hambirang nami, hundulan na boi tarpatupa nami di hamu horong ni tulang nami songon i hulahula nami, naung di siamun nami ma hamu raja nami, las ma rohamuna. Boti ma. Jolona tu hulahula nami, raja i Pangaribuan Sibaen Tua. Dison ma hamu raja nami, hulahula nami, raja i Pangaribuan Sibaen Tua. Dison ma hamu raja nami. Hulahula nami, raja i Pangaribuan Sibaen Tua. Dison ma parhundulmuna raja nami. Selamat datang di gedung pertemuan Ogan Hall dalam acara resepsi yang akan dilanjutkan dengan acara adat pernikahan ananda kami, Andreas Ikon Tulus Sinaga dan Jennifer Angel Mariati Wen Hantou boru Manullang. Boru Manullang. Yang pada hari ini, puji Tuhan, pada tanggal 25 Juni 2025, sudah menerima pemberkatan sakramen pernikahan suci di Gereja Santo Petrus dan Paulus yang pada hari ini dilakukan oleh Romo Dwi Joko. Maka pada kesempatan ini, secara khusus, khususnya untuk para undangan umum, kami sebagai pembawa acara dan juga mewakili keluarga memohon maaf yang sebesar-besarnya kalau penempatan untuk para undangan umum mungkin kurang berkenan atau kurang pantas. Sekali Selanjutnya mari kita dengar sedikit latar belakang tentang Andre dan Jennifer. Bapak, Ibu, dan saudara sekalian, kami akan sampaikan sedikit biodata dari kedua mempelai. Saudara Andreas Kikon Tulus Sinaga, lahir di Baturaja. Pada saat ini bekerja di PT Kusuma Sukses Bersama, Jakarta. Kemudian Jennifer Angel Maria Wentong, lahir di Manado, diangkat jadi boru Manullang pada tanggal 29 Maret 2025 di Bandung. Andreas Kikon Tulus Sinaga merupakan putra kedua dari tiga bersaudara dan merupakan putra satu-satunya dari keluarga Bapak Sando Louis B. Sinaga dan Ibu Francisca Lista boru Nainggolan, boru Manullang. Kemudian saudari daripada Andre adalah Margareta Ervina boru Sinaga yang pada saat ini menjadi guru sekolah Palem KIP di Lahat. Yang kedua, Elizabeth Gracia boru Sinaga, pada saat ini menjadi mahasiswa Universitas Katolik Musi Caritas di bahasa Inggris di Palembang. Cukup, cukup, cukup. Selanjutnya, Jennifer yang menyeberang jauh dari Manado, menyeberangi lautan, menyeberangi udara, menemui pujaan hatinya, Andreas Kikon Tulus Sinaga, yang berdarah murni Batak, tetapi bertemu di Baturaja, di bumi Sebimbing Segundang, khususnya untuk keluarga dari Manado. Selamat datang. Inilah Baturaja dan Lautan Tombeng Ulu. Jennifer adalah anak pertama dari Bapak Joni W. Hantol, Manado, dan Ibu Sandra Duran di Manado. Jennifer mempunyai seorang saudari, Sharon Gabriel W. Hantol, SE, yang pada saat ini bekerja di perusahaan Ford Manado. Secara adat Batak, Jennifer secara resmi sudah diangkat menjadi boru Manullang, sehingga Jennifer juga adalah boru dari Bapak Rajamin Simanullang, seorang wiraswasta di Bandung, dan Ibu Luker Selvina boru Pangaribuan. Dan secara otomatis, Jennifer juga mempunyai saudara Irfan Manullang, Putri Manullang, dan Febrian boru Manullang. Selamat datang untuk seluruh keluarga besar, secara khusus keluarga yang berasal dari Jambi, Pekanbaru, Samosir, Dolok Sanggul, Medan, Siantar, Manado, Jakarta, dan Yogyakarta, dan semua keluarga besar dari Baturaja dan sekitarnya. Selamat datang di dalam acara resepsi dan acara adat pernikahan Andre dan Jennifer. Untuk selanjutnya, mari kita dengarkan sambutan mewakili daripada tamu undangan. Untuk itu, kami minta kepada Bapak Ivan, pimpinan dari Bapak Saudara Andre, waktu dan tempat kami persilakan. Saya sebagai pimpinan Andre mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga sukses menempuh hidup barunya. Pak Ivan nggak bisa ngomong panjang-panjang, tapi yang di rekeningnya panjang banget. Pak Ivan ya. Oke, baik, terima kasih Pak Ivan. Boleh, sebelumnya mungkin mohon fotografer Pak Ivan dan keluarga dengan Andre untuk berfoto bersama dulu, Pak Ivan. Baru sesudahnya Pak Ivan dan rombongan. Nah, sebentar, satu, yang pertama Pak Ivan dulu. Oke, Pak Ivan dulu. Ya, foto bersama dengan Pak Ivan sebagai pimpinan perusahaan Sukses Bersama. Di hamu hulahula nami raja i Simanullang Siraja Oloan, raja nami, nasogot nunga rap mangudurhon hita ianakkonta tu bagas joro ni Tuhan i, manjalo pamasumasuon pardongansaripeon marhite naposona. Di siala ni raja nami, di balga ni roha nami, di las ni roha nami, dison diboan hami do, i ma juhut na marsaudara, tudutudu sipanganon, songon na gabe parlas ni rohamuna pasangaphon hamu hulahula nami. Molo tung songon on pe raja nami na boi tarpatupa nami na laho mambahen sipalas rohamuna, las ma rohamuna. Asa songon hata situatua ma dohonon nami, asa tombak ni siambalo ma inna parasaran ni leangleang. Horas ma hamu hulahula nami na manjalo, tu tambana ma tutu di hami singkap ni na mangalean. Songon i ma raja nami. Tapuji ma Tuhanta, marhitehite denggan ni basana di ari na uli di bulan na denggan on. Nangkaning amang boru, nunga tangkas rap hita mangudurhon ianakkonta. I ma bere nami ianakkonmuna, na gabe hela nami. Maenmuna boru nami na gabe parmaenmuna. Mangudurhon tu bagas joro ni Tuhanta manjalo pasupasu pardongansaripeon sian naposona. Tangiang nami tu Amanta Debata, sai sahat ma pasupasu i tu nasida tumpahan ni Amanta Debata. Di las ni roha nami amang boru, huboan hami do dison dengke simudurudur, dengke sahat, dengke tio na nibuat ni sian aek na tio. Anggiat marhitehite tangiang nami, tio mual inumonmuna dohot hapal nang angka pansamotan dapotonmuna tu joloan ni ari on. Tung songon on pe, dengke simudurudur, dengke sahat, dengke tio na boi hupasahat hami, las ma rohamuna manjalosa, asa tintin ma inna na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia dengke simudurudur, dengke sahat, dengke tio na boi hupasahat hami tu hamuna amang boru nami Raja Sinaga, Tuhan Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Marsijalangan ma hita. Santabi ma martangiang pakai hata Indonesia dan pakai hata Batak. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa yang Maha Kasih, kami bersyukur untuk penyertaan-Mu sejak persiapan sampai tiba jam 9 tadi telah terlaksana pengukuhan, peneguhan mereka berdua, Andre dan Jenny, saling menerimakan sakramen perkawinan. Dan Engkau berkati kami berkumpul di gedung ini untuk menyatakan sukacita, syukur, juga mengeratkan tali persaudaraan kami. Engkau berkenan memberkati acara-acara selanjutnya, dan kami hendak menghimpun daya tenaga lewat makan bersama. Kiranya makan bersama yang kami nikmati bukan saja mengenyangkan kami, tetapi juga mengeratkan persaudaraan kami, sehingga mampu kami dalam keadaan apa pun boleh memuji, memuliakan Dikau dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Semoga kebersamaan kita dan pesta kita dinaungi, diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Horas. Ho do matamu ali dia, ho do sasude di ngolungki. Unang tinggal ho di rohangki, marngani pingkiranki, marbungabunga rohangki, alani denggan ni basa. Raja nami, asa unang hamu jo partingkian tu hami, naeng mangido pangurupion hami sian raja na niontang nami, raja nami. Mauliate ma, Amangboru, ulahon hamu ma. Mauliate ma, raja nami. Jadi on pe di hita pomparan ni ompunta Toga Sinaga na bolon i, boru, bere, ibebere nami. Suang songon i ma dongan sahuta nami, aleale nami, saluhutna ma hamu raja na nigokhon nami. Tarlumobi ma di hamu tulang suhut nami, raja i Situmorang Sipitu Ama, bona tulang nami raja i Situmorang Sipitu Ama, bona ni ari nami raja i Nababan, hulahula na martinodohon sian ginjang sahat tu toru, amang raja, inang soripada. Adong do hata na mandok, amak do rere, dangka do dupang, anak do bere, ama do nang tulang. Di tingki on raja nami, naeng pasahathon adat na gok ma hami tu hulahula nami raja i Manullang Si Raja Olo-olo. Harap do roha nami mangido pangurupion hami tu hamu saluhutna. Di sian i, ro ma hamu raja nami, nang songon i di hamu raja na nigokhon. Pande nami. Pangurupion nami tu saluhut raja na nigokhon nami. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Jala kebetulan ala dijouhon hamu do nangkin parpadananmu, Situmorang suhut ni huta dohot Pandiangan suhut ni huta, rap jongjong ma hami dison, na laho pasahathon pangurupionnami. Godangna otik so sadia, las ma roha ni dongan sapunguannami. Jala las di partingkian on ma pasahatonnami anggaran dasar ni punguanta. Songon i ma saotik hata. Jadi on pe di hamu parmusiknami. Gabe ma gabe. Anggi niba Bapak Abel. Isi do ho manang? Ida, ison do ibana, Amang. Ida. Tarik ma Situmorang i. Gabe, gabe. Adong sada parende. Tarbongkar jala tarbarita. Malo marude-rude. Malo muse tahe. Marningot tahe. Haholonganmu ma ibana. Ise ma i tahe. I ma amanta si Di tingki on, di hamu amang Sinaga, boru nami, sian punguanta Toga Sihombing dohot berena, di sadari on, dohot ma las ni roha, songon las ni rohamuna, songon i do nang las ni roha nami. Apalagi hata mandok, marlas ni roha ma hamu, rap marlas ni roha. Alani i, sude do punguanta Toga Sihombing, boru dohot berena na adong di Batu-Batu on, dohot marlas ni roha di sadari on. Ra molo bereng hamuna do, sian mulai tolu ari naung lewat, STM sangat ceria, sangat bergembira. Puji Tuhan. Sampe sahat tu nantoari, sahat tu na sogot, di na laho mangulahon na ulang taon, pungu do STM dos roha, dohot boru bere ibebere ni Sinaga. Mudah-mudahan on parsaoran on semakin erat. Jadi, mauliate ma tu parsiajaran nami, na pasahat tingki nami tu pengurus PPTSB cabang Palembang, songon i Ompu Raya, Muara Enim, Tanjung Enim. Jadi, na roha dos ma rohanta. Boasa sada-sada do hita manatap, tarlumobi ma na sian Muara Enim Tanjung Enim, PPTSB na ro Muara Enim Tanjung Enim. Dok ma hata saotik, asa tarida parsiajaranta i. Mauliate ma di amang nami, mauliate ma di jolo di dongan sahuta i. Acara sadari on, mulai pasu-pasu nami, nami marumaen nami. Pertama, kami ucapkan selamat berbahagia ya buat anak kami dan parumaen. Kami ada beberapa keluarga dari PPTSB cabang Muara Enim yang menghadiri gondang dulu abang kami, dongan kami di ulaon sadari on. Jadi, on ma perwakilan nami yang ketiga kami, abang, sian cabang Muara Enim, selamat berbahagia ma ate, abang. Dohot kakak. Nga adong anakhonta na berkeluarga, sehat on ma di parumaenta, asa gampang muse, abang, jadi ompung sian anakta sian Rek. Jadi sehat-sehat ma abang nami, tarlumobi tu joloan ari on. Jadi selamat berbahagia ma ate, abang. On ma hata nami sian PPTSB cabang Muara Enim, mauliate ma. Cabang Ompu Raya. Dok ma saotik. Jadi, puji Tuhan, na kita dua di sini, kita bersatu, kita dua. Itu dengan lain, sudah dia mah menurut mempelai. Menjadi berbahagia, senantiasa memuji Tuhan. Yang jelas, calon pemimpin di Ompu Raya. Songon i tu pamina. Terpakai tu pamina. Jadi, tu ma, na, prong sude selama sebulan, bulan. Kita katakan. Jadi, tu ma, Songon i, mauliate ma mangoloi. Dongan nami sian wilayah, dohot sian cabang Palembang, cabang Muara Enim, Tanjung Enim. Dung i sian dongan nami pe, opat sian dongan nami on, ro do di Tuhan. Jadi puji Tuhan, lam, ternyata Tuhan satu dua. Jadi dongan nami, aman nami. Mauliate ma, songon na manimpuli hata ate. Kebetulan au ketua sada PPTSB cabang Palembang di undang-undang ate. Jadi, las au ma na mewakili tong hita na adong pengurus PPTSB cabang Palembang dohot wilayah Sumatera Selatan. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di abang iba. Di las ni rohana i, dohot dongan saluhutna, parsiajaran di pomparan ni Ompunta Dua Sinaga, na adong di wilayah Sumatera Selatan, marlas ni roha. Jala sisada tangiang di anakhonta, apalagi asa ia marhite sada tangiang, asa jumpang ma na niluluan nasida di tonga-tonga ni rohana. Jadi, ia dohot jangkang songon i keluarga. Dison adong do diboan hami songon na laho manampor-nampori di ulaonta. Otik so sadia na boi tarpatupa nami, Bapa, songon i jangkang, las ma rohana. Jala anggiat ma marhite ulaonta sadari, sai sehat ma ia, Bapa, sebagai jangkang, sai ganjang ma umurmuna. Songon na sinidua ma dohonon nami, duru ni hauma, duru ni hauma panuan ni sangge-sangge. Sai sahat ma hamu tu saur matua, horas jala gabe. Jadi, tu anak nami, pengantin baru. Na parjolo sahali dohonon nami, selamat, selamat, selamat. Tu anak nami ate, nunga dijalo hamu pemberkatan sian jolo ni roha i, marhite naposo. Pesan nami, ingot hamu memang hata ni Tuhanta na dipasahat ni pastor i. Jala i ma baen boha ni parngoluonmuna di tonga-tonga ni rumah tanggamuna. Bereng ma. Hami dongan tubumuna. Sude do, luar biasa do nuaeng i sadari. Na sian Palembang wilayah na sude na mangalusi do. Memang luar biasa. Jadi puji Tuhan ma di ama pos roha nami di parhorasan muna, ingkon baenonmuna do di ari-ari sogot di Punguanta. Ingkon dohot ma hamu berpartisipasi. Artinya, jangan nanti gara-gara ini anak kami nggak mau punguan Sinaga. Ya. Motivasi yang paling utama adalah dari istri. Kalau anak kami nggak mau, ini harus maju. Ya, ya. Banyak sekarang suami kedua, tapi istrinya paling tampil. Kalau memang nggak mampu dia, jadi jangan mundur. Jadi, inilah generasi penerus kita harus segera. Jadi, pos roha nami, denggan ma parhorasanmuna, asa songon hata situa ma dohonon nami, jongjong ma uju, mandokkon boru ma dohonon. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na malo-malo. Sigadung sipambua. Badanmuna ma na so sirang, tondimuna marsigogo. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, tu homa i di roha ni bulan. Di tingki on pasahaton nami ma tumpak pangurupion di ulaonta apalagi undang sadari. Sai sahat ma i tu panggabean jala dipasu-pasu. Parmusik nami. Pangurupion ma hami sian hami pengurus PPSB wilayah Palembang Sumbawa Raya Maradit Tandung ini. Baen damang ma lagu Toga Sinaga. Di sini banyak tumpak yang dikasih saudara-saudara kita. Jadi, parumaen kami ambil tiga kali, bikin ke kantong jas suamimu, supaya banyak berkat, banyak rezeki di tengah-tengah rumah tanggamu. Ya, ambil tiga kali. Jemput dulu aja. Ambil, bawa. Gini, tiga kali, bikin ke kantong suamimu. Ambil sebanyak-banyaknya. Ya. Sebanyak-banyaknya, jangan sedikit-sedikit. Banyak bikin, biar supaya banyak berkat. Bikin ke kantong suamimu, ke kantong jasmu. Langsung masukkan ke kantong jas. Satu kali. Ya, sekali lagi, ambil. Ambil banyak. Jangan ragu-ragu, ambil. Ya. Masukkan ke kantong suamimu. Dua kali, satu kali lagi. Asa tubu bulu-bulu. Ya, masukkan ke kantong suamimu. Terima kasih. Jadi on pe di hita pomparan ni ompunta Toga Sinaga, boru, bere, ibebere, pariban, aleale, songon i nang dongan sahuta nami, songon i nang dongan saparpadanan ni hasuhuton. Ala naeng pungkaonta na manghataion adat dohot raja i, Raja Simanullang si Raja Oloan, asa tabuat be ma hundulanta, hundul ma hita marnatampak, laos tapaihutihut ma pardalan ni ulaonta on. Jadi on pe di hita na mardongan tubu, molo tung ahu pe dison na mangalusi sise sungkun ni hulahula i, naung rap ma hita sisada pangkataion ate, dongan tubu nami na ro di Baturaja on ate. Ia, mauliate. Tarlumobi ma di hamu raja ni boru nami. Amangboru, namboru, lae, ito. Di ulaonta sadari on, hamu do na hupangasahon hami. Hamu do na huasahon hami, amangboru. Jadi mangido hami, asa jonok hamu tinggil jala sikop di ulaonta on. Asa anggiat mardalan on denggan, mulai na mamungka sahat tu na manimpuli. Di amangboru nami. Apa? Na siap hamu namboru nami? Ia, mauliate. Songon i ma nang di hamuna dongan sahuta nami. Amang raja i nang soripada, tinallik landorung bontar gotana. Sisada anak do hita, sisada boru, nang pe marragam marganta, amang inang. Asa rap ma hita mangadopi hulahula i Raja Manullang si Raja Oloan. Jadi on pe di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta na lima amana i, tangkas nangkaning dipasahat angidointa Raja Manullang tu hita. Na marpanangkasi ma nuaeng ahu, di dos ni tahinta, di dos ni rohanta, sian pomparan ni ompunta si Raja Oloan na lima amana i. Jolhon hamu ma tu hami marga Sinambela na laho gabe manguluhon ulaonta sadari on. Hujalo ma hami ma i di bagasan las ni roha, jala huulahon hami ma i di bagasan serep ni roha. Atik dia annon di angka bapanami, inongnami, na ro lobi di angka pangkataionku, naeng hujumpang hamu. Jala boti annon so pudi be, rap naposo dope annon situbuan langka. Jolo ma naposo dope annon so kota, atik dia hurang di na manise raja ni paruhonta, Raja Sinaga, tongtong do ahu mangido angka pangkataion sian hamu. Antong, asa dapot ma songon na nidok ni ompunta tua, sanduduk ni dalanna, sanduduk do na rantingna. Hata ni amana do inna hata ni anggina. Molo tung ahu pe na manise, na manungkun raja ni pamoruonta, rap manise ma hita disi ate. Jadi sonang ma hita di humbal, di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Simanullang si Raja Oloan. Suang songon i ma nang di hamuna borunami, di hambirangami ma hamuna, asa dapot songon hata ni angka natuatua na mandok: Lage do parhundulan, dinding do pangusanta. Hami do na mardongan tubu marsitungkoltungkol, alai hamu do amangboru na gabe pangolena. Asa tangkas ma hamu disi hambirangami, di na mamungka ulaonta di bagasan sadari on ate. Songon i ma nang di parpadanan nami, raja i Panjaitan. boha haha doli. Hipas hami ro mandapothon hamu raja ni pamoruon nami, Raja Sinaga, hipas nang hamu hudapot hami di altar na bidang on. Amangboru, nunga hundul hita marsiadop-adopan di kursi na mandar-andar, asa andar ma antong panggabean, andar nang angka parhorasan di hita na marhula boru. Jala singkat ni lage tiarmuna ma on, anggiat ma tutu tiar di hita pansambotan, tiar nang angka panggabean tu joloan ni ari. Dison amangboru nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan, pinggan sidosaran, na hot di hundulanna. Hot ma antong pasu-pasu ni Amanta Debata tu hita na marhula-hula boru. Emma tutu. Na marisi on ma i amangboru parbue sakti, boras siribu-ribu, parbue sipir ni tondi. Anggiat ma antong sakti madingin, sakti margogo parangka, matorop maribur jala matangkang ma i. Emma tutu. Asa pir ma inna pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondinta be, loju-loju ma nang angka pangomoon. Emma tutu. Jala laos dipatupa hamu amangboru dison, napuran sirata bulung, manang demban mauliate. Mauliate ma antong tadok tu Amanta Debata, ala tongtong di bagasan pangamarutionna hita. Asa napuran tano-tano ma inna amangboru, rangging marsigomgoman. Molo badanta padao-dao, dung mulak hita sian gedung on, tondinta i ma tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Jala adong huhut dipatupa hamu amangboru, rupia na bolak na tinetak ni pamarentanta. Sipalas roha ni angka amanta raja, suang songon i nang angka situa na martua. Patuduhon ma tutu amangboru, anak ni raja do hamu, jala pahompu ni namboru. Asa dohonon nami ma amangboru, asa tubu ni pangkat i na tu tubu ni hota. Manang na tu dia hamu raja ni pamoruon nami Raja Sinaga mangalangka, disi ma tutu dapotan. Emma tutu. Amangboru, laos adong dipatupa hamu dison juhut tanggo-tanggo na bolon, songon simbol ma on di hatoguon, dohot di hatoguon ni partuturanta, dohot parroha na denggan di hita na marhula-hula. Asa dohonon ma tutu amangboru, balintang ma na pagabe, tudung ma na sitadoan. Arinta do tutu gabe, ala hita tongtong marsipaolo-oloan. Emma tutu. Amangboru, sian atas ni pinggan panungkunan on, buatonku ma tolu, asa tubu ngolu-ngolu. Jala pasahatonku ma sada amangboru, asa sada hamu di na mangalusi sungkun sise nami tu hamuna raja ni amangboru nami, Raja Sinaga. Alai amangboru, baen hamu ma jo tingki ate, asa hupasahat jo ondolan ni pinggan panungkunan on ate. Na uli tulang. Jadi, ondolan ni pinggan panungkunan ma on, tu dongan tubu Manullang na sian Bandung Raya. Jalo hamu, sian Bandung Raya. Ondolan ni pinggan panungkunan ma on, tu dongan tubu Simanullang si Raja Oloan, na adong di Baturaja, Martapura, Belitang, dohot Batumarta. Nion ma ondolan ni pinggan panungkunan. Jalo hamu. Ai di do, hatop-hatop hamu manjalo, apalagi mangaji ate. Manjalo pe molo ate. Ondolan ni pinggan panungkunan ma tu boru nami, asa tor sigop-sigop hamu, suruon nami hamu. Boru nami. Boru nami, tor hatop, jalo hamu amangboru. Ondolan pinggan panungkunan ma tu dongan sahuta nami na sian Sukajadi. Ondolan pinggan panungkunan ma, pasahat jo, pasahat jo. Tu huta na sian Sukajadi. Asa be amangboru. Mauliate. Jadi, sian hata ni natuatua do na dolok ni Pangururan, hatubuan ni Singa Halusi. Nangkaning amangboru, nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan, sonari hubogak hami ma gabe pinggan pangalusi. Borhat ma hamu boru nami, pasahat hamu. Somal do i amangboru, jalo sinamot do inna asa sinungkun, jolo pinangan do asa sinungkun. Nunga bosur hami amangboru manganhon indahan na las. Pamatang sador ma i tu bohi, sipindahan na i ma tutu jala sipaula hosa loja. Asa dohonon ma di huasan sipanganon, bagot do inna marhalto, dodok do na marambir. Horas ma hami hulahulamuna manganhon pamatangkon saur tingki on di bagasan las ni roha, di bagasan hahipason. Raja nami, raja bolon, didok na tua-tua, mangkuling ogung sabangunan na nipalu ni amang pargonsi. Nangkin hupasahat hami pinggan panungkunan, mulak ma tong tu hami gabe pinggan pangalusi, asa sada ma. Jadi, asa hami pasahat ma nang Horas, horas ma jala gabe. Raja, ndang na ombe na gabe nami, na tong sadari on dipatau Tuhan. I ma boru ni raja i, boru ni laengku, tuganingku, na gabe parumaen nami, anak nami, beremuna, amang raja na gabe helamuna. Dos di tahinta i, ro do hami pasahathon songon sian na balga, i ma marsuhat di ampang. Otik so sadia raja nami, na boi dipasahat hami di partingkian on, las ma roha ni laengku, inang baongku, saluhutna ma hamu laengku na marhahamaranggi. Tolu do hamu na laengku na marhahamaranggi, on ma lae. Panggabean parhorasan na dapotna. Ate lae. Songon i ma na boi tapasahat hami. Jadi, mauliate ma tutu. Pasahat ma tu ho, Bapa Uda. Parjolo sahali, ma muse tulang. Parorot ma. Jadi, amang boru. Las pasahat hamu ma muse tu pariban nami tolu amplop. Ro do kan ompung tulang? Hah? Ro do ompung tulang? Pos roha muna do nasida. Iya, tulang. Opat amplop pasahat hamu. Iya. Sada ma bona saluhutna, ima apala tulang ni anak nami on Siampudan. Hot do i hamuna na gabe tulang. Ndang tingting marangkup on. Lae, tulang naposo. Di hamu saluhutna. Alai, ala ni balga ni rohana, dilehon Tuhan pangidoanna, dipasaut Tuhan sampakna. Boru ni tulang i, nunga be na gabe parumaenna. Dison. Mauliate ma tutu di Tuhan. Jadi, tulangku. Pasu-pasu. Songon i nang namborungku dohot amangboru. Rejeki namboru tu tonga-tonga ni keluargamuna. Lam tu ipas nama tutu amangborungku dohot namborungku. Mauliate. Mauliate. Tarlumobi ma di ulaonta sadari on. I ma na ojak helanami, berenami, helanami. I ma bonanami, naeng bonanami, naeng naung parumaen. Dijalo Debata do saluhutna di atas tangiangta. Di na manjalo pasu-pasu parsaripeon nasida sian bagas ni Tuhanta. Dipatulus nang hita. Nang di ho, laengku, dohot di ho, laengku. Olo, i ma do sian pandananami, nang songon i sian angka rencananta. Dibuka laengku nangkin i. Di na pasahat las ni roha tu tulang. Alai, hita halak Kristen, i ma dalanna di ulaonta sadari on, tontu pe. Ndang sahat roha ni rohamuna i, ndang sahat rohamuna i. Na gabe sipajuah-juah i ma. Sahat tu ahu sian pudamuna on. Jolo ma tutu hami laengku. Lae, ahu ma sian pudam. Hami ma laengmuna si nomor dua, na buat-buat hami. Tu Baturaja on di ulaonta on. Ai tangiang ma tagogo. Pos rohanta tu Amanta Debata, di ulaonta ma angka lae maso. Uli tong sian satu tangiang ma on. Jadi, on pe laengku, dongdong hami dison, songon pasahathon ulos pansamot di laengku dohot boru. Tangiang ma on, dalanna tu Amanta Debata. Ditambai ma di laengku dohot borungku angka ganjang ni umur, angka hahipason. Songon i pe di angka pansarian tu tingki-tingki na naeng ro. Asa tongtong dibahen hamu. Songon i pe diadaphon do boru-boru. Asa tibu di andorna, nang tangiangta ma i. Pasahathon ulos pansamot, ulos na ganjang. Asa ganjang ma barita nami, ganjang barita horas. Tumpahon Amanta, Amanta Tuhan. Asa ulos na aman on. Asa aman ma, aman ma. Debata, tu tingki na martolu. Asa ulos na marlagu ma. Ro ma parbalengku, dalam perjalanan kehidupan ini. Yang pertama, Bapak sampaikan pada saat ini, selamat berbahagia menempuh hidup baru. Ini awal dari pertemanan kalian selama ini. Saya tahu pertemanan kalian masih singkat. Tapi kalau memang ke depan, yang saya pesankan sama Andre dan juga sama guruku di sini, kerikil-kerikil kecil pasti ada dalam rumah tangga. Saya yakin itu. Saya juga tulang sudah mengalaminya dalam keluarga. Tapi harus ada saling kepercayaan. Firman Tuhan mengatakan, "Sejalan, seia, dan sepikirlah kalian dalam rumah tangga, pasti Tuhan akan mengaruniakan berkat-Nya dalam keluarga." Saya yakin itu, sama Andre, ya, tetap rendah hati. Dan juga guruku, inilah ada patah. Nah, kamu masih banyak belajar untuk ke depan. Budaya Batak itu harus dipelajari. Saya percaya itu sama guruku, mengikuti Andre sama marga Sinaga, jangan kau halangi dia masuk ke organisasi Sinaga, tapi tetap harus mendukung. Itulah pesan kami. Jadi, kami yakin dan percaya sama Andre, kalau ada masalah, dalam masalah besar, harus diperkecil. Sudah kecil, lalu dibuang. Jangan sampai masalah hari ini dibawa ke hari esok. Ya. Sebelum matahari terbenam, masalah itu sudah harus diselesaikan. Ya. Yakin percaya, berdoa sama Tuhan, dan juga Tuhan, asa hatop ma hamu di tiap dormuna, tu joloan on. Tangiang ni Bapa dohot Oma dison, saluhutna keluarga. Asa tongtong boi hita marlas ni roha tu angka tingki-tingki na denggan. Jadi kami datang di sini menyampaikan ulos ini cuma pengantar aja, berdoa sama Tuhan, agar Tuhan memberkati rumah tangga Andre sama juga guruku ini, ya. On ma ulos na ganjang, ulos na hapal, laos pasahaton nami, mangulosi badanmuna ma on, dohot tondimuna. Asa tongtong di bagasan hahipason hamu di na mangarungi rumah tangga yang baru. Tetap bikin Tuhan adalah dasar dalam rumah tangga itu. Amin. Jadi songon hata ni situa-tua ma dohonon nami, asa arirang ma inna, asa arirang ma inna di ginjang. Panggomgom. Ala tu toru ma inna panggomgoman. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma na hot masigomgoman. Emma tutu. Asa dipajungkon hujur ma inna tu joloan ni tapian. Manang na tu dia pe helangku dohot borungku mangalului angka na ringkot, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, pasahat hami ma ulos na hapal, ulos na ganjang on. Asa tongtong ma Tuhanta ma na mandongani hamu. Boti ma mardongan mauliate. Amang parmusik nami. Naeng pasahaton nami ma ulos tu hela nami dohot tu boru nami. Asa baen hamu ma musik na hombar tusi. Somal ho sian haposan on. Hot ma ho di hatuaon. boan ma on tu paradaton. Kemudian pesta kita pada hari ini itu karena apa? Rajin di adat. Nah, jadi inilah bahwa kalau di Sinaga, on ma hati-hati, patuduhon ma ho gabe anak ni raja. Molo di hami, Bapa, baen ma lobesmu, asa ho ma gabe manghobasi ulaon ni bapa nang songon i angka hulahula. Jadi songon i ma na boi hupasahat hami, Tuhan memberkati. Musik.